ushobora gusepara byinshi amatoni 100 ku munsi. Amatoni 100 n'amakamyo 4 ku munsi. Fata rero mu kwezi kumwe yabingana. Tugiye kogorora nta kibazo igitoro kigiye kuboneka. Barundi basezera amarira rero. Ego tuvyizere. Aho ni mu Rwanda nta nima isi yabo nta kiriyo ni bivu gusa. Yego mugabo twebwe nga ikintu cyose ukora ko nga n'ubutare byatanguye bavyita ngo ni bivu niko bavuze. Je ndiko ndabwira bavyisi bivu. Yes. Kura bitahura resi yake si amakamyo yamagenda sivyo. Nyene icubahiro niwe yatanguye uru rugendo mu gihugu cya Kenya. Nta mwasi wa Kenya abaho. Oya bose nabakunzi b'igihugu bose hageze ku nyungu z'igihugu bose baba hamwe. Turacyafise babarundi b'imitima mibi. Ataniyumvirira no kuri bene wabo basi bari ngaha ego basi yo warahunze yaruka muri kino gihe ndetse no mu mbona kazi watwo turajama kuko nitwe tuzoyibona nitwe tuzoyibamwe imbona kazoza none uyibona none ariko abatayifitiye icyizere oya ariko abatafitiye icyizere abadafite icyizere nuko bafise nuko bafise abakibakurako baza ko ari icomba simbizi ko mukiziba simbizi era uno mugara kangu kiziba nukuri kwimana nacho ni meza none si umusenyi gusa wagiyemo none umusenyi si ubucafu ga braza mutamu wewe ufise imyaka ingahe 70 izi mari wari uzi ko zihari oya heka ntizari zihari nuko ndayibonye ubu nyene uri hano nyene navukiye hanyene hanyene navukiye hanyene ariko ntaruzi yuko izi mari zoba ziri muri kuno musozi wanyu heka data ndabimenye ubu yamamaze kuza kwiriye yari umuntu ashobora gupinga bikarandira wenyene yishize ku murongo umwereka fact mwereka ibikorwa mwereka ibintu bizima. Ariko no munsi wibuke yuko hari abansi benshi bari ku kivi yabona ngo uvuga gifisi gaseseshwa rumuri. Uno munsi abarundi baranezerwa cyane iyo babonye ubutare buriko buragenda. Abenshi bakibona bitanguye kuja officiellement barabinezererwa cyane gose. Ariko uno munsi kumbure barabona bugenda bwongera bugaruka. Abenshi bakabona bugiye bakiruhutsa tahwi kumbure cya gitoro kiraje. Igihe abarundi bo kwizera vyavu icyo abarundi bo kwizera vuba. Yes, welcome ladies and gentlemen, muraho murakomeye nizera ko meze neza muri hose mwiriwe canke muramutse bivanye naho muherereye. My name is Frank the Answer. Iyi ni African TV sanda wikaze wese uriko uradukikana mu Burundi, mu Rwanda, mu Tanzania, muri Kenya, muri Congo, Iburaya ndetse mu Guvya baranda vuga mande sinabi Saudi. Yes, ukiri mushekini yacu ndagusaba kugira subscribe. Turi neza ku kivuko ca Bujumbura, kuri port neza ngaha anya ibujumbura ku nkengera zikiyaga Tanganyika. Yes, nuko mibona rero aho tuje n'inkuru nziza cyane gose, aho tuje d'abord kuraba imashini yije ngaha anya mu Burundi, aho ari imashini izofasha mu guhingura byibanze bwa butare bwacu. Yes, ni kuno musi nyere kandi aho cyajana kandi indora aho hagiye kurungikwa ubundi butare amakontineur arenga 60. Yes, ni ibintu vyiza cyane gose, aho rero ubukurikira tugiye kuza turihingurira ubutare vyibanze hamaka tukabushora mu mahanga ubutare bwamaze d'abord gusukugwa. Yes, ni intambwe nziza yo kugira ngo igihugu cyacu gishobore gutera imbere no kuranka machine meza yo guhingura ubutare bwacu. Tujane unye tuzomenya tuti titane dushoye azuba ari titane pure. Ayandi ubundi butare tuba twamaze kugira iki kubushira ku ruhande. Kandi rero parama zogira ushobora gusepara byinshi amatoni 100 ku munsi. Amatoni 100 n'amakamyo 4 ku munsi. Fata rero mu kwezi kumwe yabingana. Tugiye kogorora nta kibazo igitoro kigiye kuboneka. Tubyizere cyane amatwisengera Imana. Urumva ni c'est une chaîne de traitement. Usanga itangura hari ahantu ushiramwo ivu hanyuma ikagenda ahantu usanga harimo ibintu bibisya hanyuma ikaca ikuramo. Hari ibintu by'amametode barabakoresha nk'isumako. None isumako irakura ko fer ikacireka ibintu. Hariho isumako yayo rero ikuramo titane ikacimenya amantuze amatenere bavuga iti iki si titane iki ni titane iki si titane ikacigenda rero irasepara ushika naho à la fin wegeranya le produit pur. Ibi byose rero nibaza yuko vuba cyane biri muri kandi ari na machine twayaguze dukuye muri ajya mahera tugize iminsi turonka bivanye n'ubutari dushora uno munsi. Ko twavuze tuti no munsi nta buryo dufise reka tubanze tubishore bidahinguwe hanyuma mahera dukuremo tuzoce tugira iki
tugura ibikoresho bishobora guca bidutuma duhingura kaca dushora ibihinguye burya rero uravye uburyo tugiye gukuramo dushoye ubuhinguye abara amahera menshi gusumba kuki mwahisemwo titane gusa imashini ishobora gukora mu titane kubera ko uno munsi site ya mbere twabonye produisa byinshi produisa titane hajya mu cibitoki ndora tugiye mu kanya produisa titane nyinshi twavuze tuti kaduhere ku byo dufise ku bwinshi amatuzo turagenda progressivement twongereza n'ibindi twafata ko ari intango hazoza iyindi mashini ishobora kugira ibundi butari atari titane ego tuzogira icyo ziraza habizokora inzahabu byaratangwe n'izinzahabu muyinga iriho mu kirundo iriho hazokora ibizokora amatroite coltan cassiterite wolframite hariho titane hari ibyo tuzokora vy'amatererare ubu amatererare hoho kizoba gikomeye gusumba hariho n'indi ya lithium tuzogura nayo nyene turiko turagenda progressive iyi ni intango uke uko nyene twababwiye tuti turiko tubikora ku mugaragaro uko bigiye biraza uko tugenda turavansa tuzokuma tubabwira tubereka uko bimeze abarundi batibira bimenya umuduko wo kwiyongera ku butare none tugiye kwimbura byinshi gusumba none ko kare twara twikoresha amaboko ugasanga kugira turonka itoni 100 byadufata hafi ukwezi yego mugabo ivyo twara twimbura mu kwezi tuca tubironka umunsi umwe wumva abarundi basezera amarira rero yego tuvyizere yego urakoze yes nkuko mubona rero ibi nimwe mu vyuma bizofasha muri ya machine mu guhingura neza cyane gose yasomana neza yuko atari bwana antuka kandi wana yuko entreta ibi mubona ngaha kuva hari anya gushika hari anya ni machine imwe gusa mugabo irimwo imice myinshi kugira ngo zizafasha guhingura bimwe na bimwe kuva ngaha anya nkuko mubona kuzunguruka nkuko onye iyo se ni machine imwe yes biboneka neza yuko n'urugero rwiza ni cizere abarundi amarira agiye guhera kumboreye ibitoro ibibazo bitandukanye kugira kumbura ushobore koroherwa no mu bindi yes tujana rero indora kugira ngo turabe umwe mu butare kandi bongeye kandi kurungika mbega buzuzana iki kandi busana urumva rero murabonye ko ibikorwa byo kwimba bibandanye kandi turiko twizera yuko umwimbu uzoca wongerekana anye ni societe Sonarek iri kirimba ni societe y'igihugu kimba ubutare bwa titane na lithium mwana agomba lithium yinye bayiguye ko nka deshe ko titane iri munsi kugira bayishikire babanza gukura ko ibiri hejuru ibi rero biri hejuru nivyo rero bariko baregeranya twasanze rero amabuye ari hejuru arimwo coltan kandi akajamwo na lithium bisigura ko nabwo nyine n'ubutare aha no kwerekana ko agataka ko Burundi kuzi mu butare karimo ubutare gusa kandi rero uno munsi rero ko twiyumvira ingene dushobora guca tubivyaza umusaruro na cane ingene dushobora kubihingura kugira ngo dukuremwo uburyo bukwiye nabonye umusozi bazohava bawusitura buke niveau par niveau ona ko hasi hari n'abariko barimba bakwamenagura amabuye kugira baze barakuramo madeshe n'ubutare nyabwo bisigaye rero nibaza yuko twizera yuko Sonarek izocibandanya yongereza umurindi batweretse kare mu gatondo ibikoresho bizofasha kugira ngo bihingure titane dushobore kugira separation titane kaciboneka ari yonyene hanyuma amadeshe akaja ukwayo n'ubu rero kubijanye n'ubutare bwa lithium tuzora bukunge navyo nyene tubuhingura kugira ngo ubutare dutware ntidutware ubutare uri brut muga dutware ubutare uri raffiné buhinguye ibi rero biguma biri mu rwarukurikirane rw'ibikorwa bwo guteza imbere igisata c'ubutare kugira ngo ejo igihugu kironke uburyo bukwiye bushobora kuza gusahiriza mu bikorwa bitandukanye umwene gihugu nawe nyene ashikirwe gira kubisigaye ngira ngo tugenda hamwe kuri ntuze kuri stock kuraba rero ubutare maze kwegerana mbwa mbajije deje aha anye muri ko muragereranya harimo ubutare bungana gutenga aha nyene aha kuri site comité de préliminaire yakoze turaheza ivyigwa turaheza ivyigwa gusa ubu turamaze gushikira aho ubutare
donc rochemere twarashikiye ari ya lithium titane coltan na casterite byose biba biri kumwe rero hatuntu tuko turimba lithium tuyejeje tugenda dutorana titane twari tutoshikira kuri titane nziza tugaca twigwiza umwimbo ariko n'ubu umwimbo ni mwiza cyane nta kibazo tumeze neza muraza kubibona aho tugiye amakontinere ni menshi kuko buri munsi turaronka itoni 100 itoni 200 zimbwa buri munsi. hanyuma icerekeye ibijanye nuko aha hantu mwaheza guhakora muzoca muhatunganya neza kugira ngo mu gihe ubutare duhejeje kubwimba bisaba yuko umuntu acasubiriza kugira ngo ibidukikije navyo nyene ntibihave bibangamirwa. Abahinga bo muri Sonareke twazanye baratugiriye ivyigwa bikwiye kuburyo nko kuri iyi site duhejeje kwimba lithium na titane tuvuza ko izoba site touristique nkuko twagiye kubiraba mu bindi bihugu muri Afrika y'Epfo mu Burusiya amasite bimvye mu butare kenshi usanga bagize amasite touristique mu minsi zangaha tuzohatunganya neza ku buryo azoba ari ibibanza rakiro by'igihugu. Tumwe simbizo sema voma amaze kwishikira rero aho buvune yawe iri he ngiyi okay yego yes amaze kwishikira aho bupfa yego ubonye iki d'abord mbonye ko Burundi butunze vuga rero ikintu cy'igitangaza kibanga nuko hajya ari mu Rwanda sorry hajya kurya musozi hajya nta nima bafise aho hakurya nta nima nta n'igipande yego hajya ni mu Rwanda hajya aho ni mu Rwanda nta nima isi yabo nta kiriyo ni bivu gusa yego mugabo twebwe ngaha ikintu cyose ukora ko ngaha n'ubutare simbi ikihe kintu wize ugerageje kuraba aho ubu butare buva yego aba sina baceko abisina bahita naje nagufashe urafanike Chari anya simbi warubuze gute rero ndindira nuri nkakara kamera nzuri ndi simbi zonye ko nahashize una filme okay nikiye kintu gitangaje ugerageje kuraba aho twavuye no kugira ngo ushobore gushika ino kuri buno butari bono uvuga neza yuko nuko atagishinwa nzi na cyane yangira nabanchiha nguyu ashobora kuganiriza ni sawa urabyumva baciye kumva Chicharuta so urabona novuga yuko ibi ni ibintu byerekana yuko ubu igihugu kiri yubaka urazi yuko twahereye muri poro ya Bujumbura ahari imashine ahegeranijwe imashine izoza ije kurafina titane sibyo vyibanza ariko oya si vyibanze yego titane izoba ari fini kuko urabona ubu butare ano mabuye arimo imari nyinshi cyane sivyo urabona nkino site ubona ngaha harimo lithium harimo coltan sivyo hajya nyene bisigura yuko naho uwo hafina ntibitwara byose ntiba biheze ko hari indi mari ibikirimo novuga neza yuko ubu ikintu kiryoshe kwanza kinjoheye nuko turi vyabona urazi ko nabemereye ati jewe se mavumba nzobi vyabona kuko ndakeneye ko mu bitabo bizokwandikwa mu myaka iri imbere ivyo abana bacu bazokwiga igihugu cyacu giteye imbere yuko ariho narindi bigishinga ntahe umva amasanamu bazokoresha naya nyene urabimva muze ko no munsi urabona neza aha turi kuri site sivyo turi kuri site ni vya bivu bahora bavuga sivyo ubu rero vya bivu turabonye aho biva sivyo vya bivu turabonye aho biva byatanguye ari bivu abantu barakoma indu umvise ko rutanguye kuyasya batanguye kuyasya ubwo rutanguye gusya ubwo baguhita rusya amabuye rusya ubutare novuga neza yuko rero ubu bimwe
abarundi bahora bavuga bati none bizogenda gute sivyo iki ni cizere dufise yuko uburundi bwifashe bushoboka uburundi buteye imbere bushoboka kandi ikintu kiryoshe nuko ni leta yonyene irikurikiranira bino bikorwa urabivuga muze ego c'est vrai hari abantu usanga bafise ibindi bibazo bavuga bati ngomba kuba priorité bo nibahere kuri jewe mugabo hariho ibibazo by'ibanze nyamukuru kugira turonke umwimbu munini na rero ushobona nk'ubu amafaranga yavuye muri bya bivu ya mbere sivyo ibivu ubutare oya bavyisi ibivu hari impamvu ndiko ndakwita ibi ndavyita ibivu nasiko bavu nguru kurabitesha gaciro tekana muze sawa byatanguye bavyita ngo ni ibivu niko bavuze je ndiko ndabwira bavyisi ibivu kura bitahura resi hike si amakamyo yamagenda sivyo nyene cyubahiro niwe yatanguye uru rugendo babise abandi barengane Sebarundi no yatanguye urugendo nibendera ati turagiye urugendo turagiye sivyo yatanga umunezagiro rimwe kabiri mu nyuma yarakoze ikiganiro n'abamesha makuru aratanga raporo y'amafaranga amaze kuva mu mwimbo wa mbere sivyo mu nyuma rero urabona neza yuko iyi societe Sonarek urabona neza yuko urazajya twavuye wabonye neza yuko kuri Paul hariho begeranije machine ubu rero niyo yindi priority ikikurikira hari abantu bagize amakomantere ngo none ngo ivyo batwara ari bivu kubera iki batobihingurira hano ahagenda ubutare warezera yuko rero ikiryoshe ni ya chaîne de valeur twatanguye dufise isi itunze sivyo urumva byatanguye dufise ubutunzi kama isi sivyo iyo si turamenye ibanga yuko ifise ubutunzi indani bwa butunzi turabucukura sivyo tubucukuye buragenda burazana amafaranga y'agaciro aya mafaranga y'agaciro amaze kuza uravyumva ati none kugira tuvyihingurire urabona ubu dufise abajene benshi biga hanze mu by'ubutare hari umujene yiga muri Risi yigeze kumbwira ati ko mbona hariho amahinguriro menshi ariko arakora ibi by'amabati mugabo ugasanga matière première ijya bakoramwo amamashini usanga bafise usanga ari amamashini atanga forme si matière première amamashini usanga baba bafise usanga ari amashini ahereza forme amabati rero bagaca babura ikintu cyitwa matière première iyi matière première ni ngaho ubona ngaho wabonye ruga rubuye ministre yari afise kijya kibuye ni lithium iyi miduga electrique yose iyo telefone ufise ikoresha batterie ya lithium burya Ego, ngabo urubonye ubona rurubuye. Bisigura yuko za machine zicaziza twaya turonka rero ya lithium iri yamaze guhingurwa apana iri brute. Wafata hatwakura ama brute. Rero uno munsi turahiriwe yuko tetane yoyo imashine yamaze kuboneka n'ubutare. Sivyo? Aha ubutunzi turabufise. Ubu rero kiryoshe nuko ama brute ya lithium niyazizanira imashine ihingura lithium. Irafina. Urabivuga muze iyungurura. Urumva ko ari ibintu biryoshe. Twatangiye dukoresha ingufu zacu nk'umutahe. Isi yacu nk'umutahe. Ubu rero yasi ikigende duhereza izo mashine. Ikiryoshe nuko nizo mashine wumva zikogwa mu butare. Ukora byumva? Ubu dutangura izo mashine tuzigura kugira dushobore gukuramwo ubwo butare dukeneye bizorangira nizo mashine tuzikoreye kuko ubutare deja turabufise voilà naho rero two turaja aho nicagere Burundi babuteye imbere kandi ivyo bintu ndabizi wewe nk'umumesha makuru sivyo ugaca ufatanya n'uyu muntu afise ubumenyi bwo gucukura tukagenda duterana intege buri muntu wese mu cyashoboye urumva neza ko twotezanye imbere cyane yes hari abarundi benshi kumbure batabibonamwo icizere ku butare kumbura ikintu kinini yinya ushobora kuza canke ngo bumarire igihugu uno munsi warumvise abangushi benshi iyo havuzwe ivy'ubutare bazana yandi majambo atandukanye nigikobwira abangushi abo niba abantu bitinya nka Burundi sivyo birababaje kuba jewe urabona ko naheruka mu gihugu ca Kenya mu gihugu ca Kenya nta mwansi wa Kenya abaho
bose nabakunzi b'igihugu bose hageze ku nyungu z'igihugu bose baba hamwe tuba turashafise babarundi b'imitima mibi yego ataniyumvirira no kuri bene wabo basi bari ngaha ego basi yo warahunze sivyo kandi impamvu wahunze yonyine ubuziti mugabo basi ugacurenga kukibagira yuko ufise basi na mwene wanyu ara nabo rero bagomba guca intege abantu mugabo urazi ko twavuze ko tazovyemera kizokunda oya kweri jewe Imana ishimwe ko nigereye aho bacukurira ubwo butari navyiboneye yego urinzi ubona ahantu n'abashinwa bakorotse sivyo bisigura ko uwo mushinwa yaje ubwa mbere byatangiye tuvyiyimbira twenyene dukoresha ingufu zacu amaboko ubwo urumva yuko aho tugeze aho dukenera ubumenyi natwe tudafise yego ikiryoshe nuko abana bacu bariko baravyiga yego cyane naze abahungu benshi bimbonera kure bariko bariga ivy'ubutari Henda kubeshi Mbese abajama banje none yego ikindi kintu cyantangaje Jene bambwiye ati urabona muri ico gihugu hariyo fere nyinshi yego sivyo hari umpetera wimbonera kure iga mu Burusiya yambwiye ati ico gihugu kirimo fere nyinshi ni kandi imashini zishobora gukoramwo fere ndazizi kandi nizaba amahera menshi ati ikintu gihari niki aba batipe nibashiremo amafaranga tuzana izo mashini hama iyo matière première bahora bagenda kurondera mu bindi bihugu tuze turayikora ngaha nyene yego yego ajya amahulo y'amasiye bakoramwe amantu zenya bakoramwe amabati yego bijya vyose nambare byuma imisumari amafera beto bro hari abapeti benshi amaze kundungikira amabuye isumako afata ushize ku isumako y'amabuye ibuye rifata ku isumako yego umva yirimwo fere mugabo hagacagura imashini ikuramwo ya fere kugibe fere nyene ya fere ni bashaka amafera beto bakoramwe imiduga amabateri uravyumva yego naho rero mvuga ati ni buke maka ndaza aho tuzohagera yego yes ikintu cyanyoheye nuko mbonye mu bantu benshi bakora ngaha anya benshi nugwaruka benshi n'abajwe kandi kiryoshe urabona yuko isi yacu ibirimye ahantu hose injya antuka nta kibazo cy'injya mu Burundi dufise yego vraiment yego yes hari ugwaruka gwinshi imyumbati bayita gute chef ino mutera iyahe yitwa bayita gute no myumbati yitwa mukwepa neve witi ntibino bishadarake yo ni bishadarake mugabo ino imyumbati yahirateba kubera klima yaho irateba kugira yego simbi mugabo ntanzari hari ngaha warabesha utarima ntamira mugabo nabashaka gucukura aha yes simbi nakora kwaza rero no musarugwaruka gwinshi ni gute Nese mbona ibitoke ngaha yego mbona bihari yego urumva yego ni gute ubona uno munsi ugwaruka gw'iki gihe bivanye n'ibikorwa biriko birahaba muri kino gihe ni wowe icizere kingana gute ugwaruka benshi bamavuga ntago ariko tubona mu butegetsi ntago ariko tubona mu bibanza runaka bikoma kugira bitanga icizere ane ministre ntubona ko arugwaruka ntakigira n'ubugeni ivyo by'ubugeni turekanye navyo ashana kugira ubugeni ushaje mbwa ministre n'ugwaruka yego nikiye cizere uhereza ugwaruka muri kino gihe ndetse no mu mbona kazi watwo turajamo kuko nitwe tuzoyibona nitwe tuzoyibamo imbona kazoza none ntuyibona none ariko abatayifitiye icizere oya abadafite icizere nuko bafise abakibakurako sivyo nakubwiye yuko akazi rero ubu nakiwanyu none nk'uburi cyabona yego none ngaha urana ko harabo twari kumwe ngaha nabonye ayi no burugenda avuga ngo ni bipfu oya twabonye ko ari ubutare twabubonye n'imashini rabumenagura neza cyane arabana atamutima bagira amuze enda birarisene bucuti hari ayi narsene ni cyabona urane yakuye n'umupira n'ishati yambaye urumva muze yego muze pinge baza bafyina bagaca intege abantu erega ubutare ubutunzi igihugu cyacu gifise sibijya gusa kera urana n'irivu tuvuge tumanuka urabyumva nkoni nka rimera urabona n'iteke iyi ni sombe yego imyumbati hano hose haramera twita mu Burundi oya mu Burundi bwose buramera mbona hamera pe nta kibazo cy'isi hose urana ko hari green yego hari green urabyumva isi sana vert niyo mpamvu na nyakuba mushikiranganje yabajije ati nimwaheza gukura mu butare bwose muzoca mubigenza gute ngaha kugira ntimubangamire ibidukikije yego umva bavuga yuko batekanya kuhatunganya ku buryo hacaba site touristique
nkuko mu bindi bihugu babikora hacaza harakira ingenzi nk'ahantu havuye ikintu cy'agaciro kuko uno munsi igihugu cy'u Burundi sivyo amakaburimbo ibitoro imiti ibiki n'ibindi byose ubona yuko usanga bisaba yuko tubikura hanze bigomba kuva muri ano mafaranga aza gukora mu bihugu tuza kuyakuramo ayo mafaranga rero ava muki no ku exporta kera twari twarabeshwe yuko ikintu twoshora hanze ari icyayi gusa ari kawa gusa sivyo urabona yuko nk'ubu hariho politike nini yo kugwiza amavoka sivyo nayo araba export ninjya zibaye nyinshi haza indege z'amakargo zigapakira zigatwara urabiba muze mugabo rero uno musi isi yahiri hariho technology hariho intelligence artificielle ivyo byose bikenera ubutare sivyo na ya lithium n'ibibindi nyene bikenerwa kugira ayo intelligence artificielle akunda urabiba muze niyo mpamvu rero no munsi ko tumaze kumenya ivyo isi ikeneye sivyo vyihutirwa bya bindi uvuga uti ibisi nirirwa ndarondeza isoko ni pum pum niyo mpamvu ubona ati igihugu ubuyi kirwa kirashira inguvu cyane mu kugira dushobore kugira ofete dushoboye kwihingurira ubu butari wumva ko duca tubugurisha menshi gusumba hako ubujana ari bivu dutwara buri brut butarahingurwa rero navuga ati dushiremo ingufu kandi amasite ari mu gihugu si yonyene ni henshi cyane dushoboye gusa gutemberera sivyo simbi aha turi ni mu Burundi ariko aho hakurya ni mu Rwanda nta nima ni haje nyuma ya musozi ni mu Rwanda nyuma yo musozi no ngasha ni mu Rwanda shako bayagisha bavuga nk'ikinyarwanda beshi hari usanga ariyo beshi ngabavuga aksaba fise kwera kandi ni bisanzwe ko nababanyi naho inyuma uvuga yuko iwacu dufise ubutare ariko aho hakurya yuko atavuga nta nima ushingiye kuki ushingiye kuki kubera baterana Kongo yaba ufise bokwirwa barakenda kurondera muri Kongo kugira ngo bagukire yari ubutare turondera muri reka aya mazi ushaka uteronywa yecuri kiziba simbi oya mazi ni meza yiri kiziba amazi oya ngo wewe amazi nanyobwa gira oya aya ni meza kubera imashini ziyarimira mu erepfo apfa mu kibira hajya aya mazi ari ngwana fisi nta nimba oya ariko aya ntayo nko kunyene uryo oya ubu kubera ibi mashine mbwa ni meza utunywa aya mazi ni oya nanje ndazino yangwa naco yongira wanywe ivyo wanyweye ni vyinshi bitakwisha nawe ahubwo reka ndayanyweko oya ha simbi ega ntacuba inkwa turabe ko mvura umugabo ngo kiziba wewe inkwi kiziba wambwa baza ko ari icomba simbizi ko ikiziba simbizi era uno umugabo kangwa ikiziba no kuri kwimana ni meza none si umusenyi gusa wagiyemo none umusenyi si ubucafu ga braza jewe reka rero arafaturunwa oya bro ndakuretse ko amazi Burundi atana kimwe yego hari ibindi bihugu bakubwira ati ntunywa amazi sivyo aya mazi si mabi ni juste gusa nujya musenyi gusa kubera biya mashine zayahonze ubu rero ubu ni butari nyezina vya vraiment zabone mwe gubutari wanyu iyi ni lithium namaze kuyimenya ini inde iyi ni lithium gusa ayo sina lithium aya rero ni ama brut yani ama brut ikarimereye terwa simbi terwa anasukupa gonduru nini oya kini runini iyi ni lithium hingiri oya ingani ni lithium yini sawa urayibona aya mabatire dukoresha akora muri no miduga electrique n'ibiki byose ava aya mabatiri matière première reka naco nini yari matière première bikogwamwo niri ravira uravyumva iri lithium anyara parvena kuvamwo ibi bikoresho byose dukeneye na batterie iri muri kano aka harimo lithium urabimamize bisigura iki ubu n'ubutunzi kama twamanye imyaka n'imyaka sibyo aba benshi nizere ko mubandanya murima sawa mugabo urabona neza yuko ubu muri ya politique y'icubero umukuru w'igihugu ati umufuko wose uronka amafaranga ubona yuko haramaze kubaho création
y'iyindi mirimo ishobora kugenera amafaranga apare kurima kubera kenshi no ubu uyi amafaranga abenegihugu bo ngaha bakura muri ano maboro ni amafaranga aza kubasahiriza ibintu ko ndazi ibice 100% by'abenegihugu baba ngaha basuma ivyo birimiye ndabeshe ndabeshe ntabeshe aba ngaha bafungura ivyo birimiye uravyumva muze rero ngaha ibi iyi ni ya politike n'ishobora yavuze yuko umufuko ugomba kuronka amafaranga sivyo ayo mafaranga rero kugira aboneke bisaba umuntu akreye ibintu bituma amafaranga aboneka umwene gihugu ngaha nabaso kubona ntibari bazi yuko ngaha hari imari izi mari bari muzitse bigi bimenyekanye vuba umve kuri neva tugomba tuyorere tugira tuyore bimenyekanye biko ko ari imari yego tugende kurungika singu mutama rindira gato mutama wewe ufise imyaka ingahe 70 izi mari wari uziko zihari oya kandi ntizari zihari nuko ndayibonye ubu nyene uri hano nyene navukiye aha hanye navukiye aha ariko ntaruzi yuko izi mari zoba ziri muri kuno musozi wanyu data ndabimenye ubu yamamaze kuza kwirira ukibimenya uyakiriye gutega moto vugisha ukuri pe nyemenya no bishima yuko nagize imana mukarire iri nkaribone no munsi kuko se nari bwaribone ariko ndabakengurukiye ntango borani muze ngiri kuva iri rimaze kubaho ubu niho nkibibonashe bari bwaribone oya ndakubesha no wahusha uba ku myaka 70 wari umaze ngaha haraje intwaro ya mbere ya kabiri ya gatatu n'intwaro zo za Republika zose warazibonye nta n'umunsi numwe ibi byigeze bibaho oya ntabyo nari bwabone aho mumenya yuko mwoshobora kuronka amikoro avuye ku butaka bwanyu yego ndigiki woshimanye n'icubahiro umukuru w'igicacu cyacu Burundi no mushimira yuko tubonye ubutane nta ntari bwabubone ariko ndamubonye nabwo nzobwira ati ubutane narabubonye nabwo ntabwo bari barabonye suko kandi n'udufaranga turaboneka iyo muri ko murakora barakora nako nshaje ntagikora we ntugikora warapasiyonye yego yes tubandanye rero kumbure kugira ngo turabe ingene barungika ubutare bwacu yes nukunya anya ni mu kibanza nyezina nkuko mubibona yes ni ibintu byiza ni ibintu biteye wana kwa by'amateka yes abantu bose bakuye n'ibirato na dada yakuye ibirato wabonye ko ubutare budafite nishwa kwabona franga ni mbari bayame afungura zikura mugabo rero ndababwira abarundi ni kuri kumana barakundana byananiye arise ingo shasheri wanje byananiye kuduga acambwira ngo mwana wa mama ngo nibirato biriko ntituzinanye mugabo kubera ndi umurundi nkawe ngo nibirato biriko birakugora ngo zana ndagutwaza ibirato nawe witware ngo shari twigira narose mu ingo aragucorera uri narose mwiza yes yes nuku rero reka tujane kumbure turabe ingene ibindi bikorwa nyezina hano onya vyifashe Yesu aho hari amakamyo menshi kumbure kugira ngo bashobore kuburungika urabona rero nkizi ngaha ini kolta ubu nubundi bwoko ititane ini titane aha bamaze kumusigira turabe bose ahantu ho kwibaza ko ari amabuye y'agaciro iyi rero niyo ya titane rero iyi niyo ya titane iyo niyo ya titane niyo ya mamashine imwe wabona bagomba kuzoza bace bayifatanya kugira rero ubu titane zozo toronka titane iri yamaze kuba hafine itariko ibi wana ko nk'iyi titane urana yuko iriko n'utundi tuntu nukuvuga iri hafine izo bari titane gusa nkako basi nk'iyi bari titane kandi kanu kariho ku ruhande voilà rero ubu rero wana ko nk'iyi harimo titane mugabo iyi ni iki nayo rwose ni titane ifatanye hama iyi nayo iyi ni lithium ini lithium buriya nabwo iyi ni titane donc nico kimene iyi ubu bwose ni kimwe avuye mu iyi urumva rero neza yuko ubu rero rwa rumashini wabona muri Paul rwavuye muri ya makontinere ya mbere yagenda ubu rero dukeneye yuko zoza haragenda ayandi bundi bwinshi original utavanze none nimba koko hamaze kuboneka bigi uno munsi akaba ari izindi ngubu aha twaje ku muzi
aba bose ubona nga kamera aba bose n'abakora kuri ayo mashanti aha niho buva ni shene ndende umva aba n'abene gihugu uno munsi urumva nakubwiye yuko igihugu gisaba ko cubakwa na twebwe mu kwitangira ugwaruka surtout kuko urumva namba tuvuga ati dukeneye kuba mbona kazoza igihugu cifashe nukumenya kubaho wifashe ni mu gihe ushobora kuba wigaba wongera wigaburira muri ico gihe ari sacrifice zitegerezwa kuhaba Bayumva muze harabamwe ukwitanga kwa cyane ari byo biko birakora sivyo abantu benshi bakunda guca abantu intege ni babandi bashaka yuko utera imbere ubwo nyene kandi ari procedure umwana aravuka akavura akicara imbere kwicara uko avura atanguriye atangura kwicara akavura agahagarara dede agatambuka ni procedure mugabe ingwane y'abantu benshi baca abantu intege bashaka umwana avuka aca kuri ubwo nyene aca yiruka ucubona umwimbo w'umwana ubwo nyene uravyumva ni nawo usanga abantu bamwe kuko urumva iyi ni procedure turiko turakura namba vyatanguye dushora ubutarahinguka sivyo ikintu kiduha icizere nuko siko bigiye kuguma ubu hacaza imashine iza kubuyungurura sivyo inyuma rero iyo imaze bashine kuyungurura sivyo tukaronka imeze neza plus ko bigenda uko niko tugenda tunakura niko namikora agenda yiyongera niko n'imifuko y'abene gihugu igenda iruzura bivaye na procedure point par point uno munsi namba dutwa hagenda dufate nk'iri cyuma ibimeze uko sivyo dusanga tugabanganya muri utwo duke tuba twaronse nayumva muze kurazi yuko idolare amadevize akenewe igihugu ni menshi turaba rero ayaba yatakaye mu gihe budahinguwe niyo mpamvu ashakeneye izo mashini ugira buhinguke hama buce bugenda buhinguye kandi nk'ubu unyasi muri ico gihe cyo turonka inoti kwiye mubarana nk'ubu usanga muhora mubica ko kunyene ntimumenye ko ari butare ni henshi tugendera ku butare gusa tunze kabisa ego yes nubwo se biringa bose bakwaye bagirira byose ni ibyo abashefu bagiye gutera imbere mu mwanya mutume ngo birashoboka cyane gutera imbere birashoboka cyane uraneza yuko ibi bintu byahaye akazi umwene gihugu abajene bose abajene bari ku kivi bariko barakora urabona ko ari ibintu byiza cyane urabona neza yuko ahantu turi nakubwiye ni hafi y'umupaka aho hakurya ni Rwanda urabona neza yuko hace hazana movement urinzi ubona haye n'urusengero sivyo aha mu minsi zahazo baye n'umuci iyi miduga jana ino miduga iza gupakira ubutara bari mu vyunguka bari mu kazi ka misi yose bari mu kazi ni ibintu byiza cyane simbi nike kintu wobwira abarundi badukurikirana si abambere abakunda igihugu ama bakabiri uhu ubutumwa abadakunda igihugu oya abadakunda igihugu manzo here ku bakunda igihugu abakunda igihugu babandanye kucitaho sivyo babandanye kucitaho babandanye no kugishikira muri no migambi nyene ubona bashikirire ino mbono nimbona yini shobora umukuru w'igihugu ni yatanguje no mugambi sivyo kandi kizobona neza yuko biriko birakora ugwaruka urabyo so novuga neza yuko ati ibi bintu biriko birakogwa kubakunda igihugu cyane surtout bakomeze guha icyizere sivyo kuno munsi kintu dukeneye ni icyizere hari umuntu ashobora kurara inzara uno munsi akarara inzara uno munsi mugabo agaca yeterniza nkuko igihe cyose azokwamara ubusa nundi muravuga ati naho ntari uno munsi ndafite icyizere yuko ntazosubira kandi gusonza novuga yuko niyo etape uno munsi turiko nabwo ushoboye kubona ibi na nyakuba mushikiranganje akaza akavuga ati aha sivyo imbere ni hetse sivyo rero ije nico novuga ati twokomereza kuri ico ko abandi nabo baza gufata ivyo nyene muzi hari umuntu ashobora gupinga bikarandira wenyene yishize ku murongo umwereka fact mwereka ibikorwa mwereka ibintu bizima ariko no munsi wibuke yuko hari abansi benshi bari ku kivi yabona ngo uvuga gifisi ni buke we mwereke fact mureke nubwo bugogi bwiwe yigumire hiyo hama wewe cyanga umwereke umwene gihugu ariko ari kubitira hari ariko ari mbubwo butari sawa ja kuri poro umwereke imashini irajeje kubucukura
sivyo umuntu ashaka kumunumisha umurumishije ibikorwa twace maneno umwe avuze natwe nituvuge we navuge twe tumwereka ibikorwa hari bindi no kandi uburi ko namwishura we ubandanya ufata inzira intumbera inzira wafashe urumva muze uno musi mu rafisi yari karaci urabiyuce ntuco kangwa n'umuntu ngo urumva ngwe oya acha tufonse naendelea haga ni mu Rwanda muze kundamukiriza abanyarwanda muze wagayo gatumba mundamukiriza abanyarwanda bakunda arabakunda atari vy'uburyarya sana nta butare bafise nisi yabo niyimbuka bugaragwa mana yoba yaterera nisi yabo n'ubugaragwa yego yes asante sana katubandanye rero kandi kugatore bikurikira asante yes nuko rero twamaze gushikira bwa butunzi bwacu aya nama kamyo urana yuko yose ariko amabando ya Sonarek yego aya nama kamyo agiye kuzana amafaranga mva makungu yego ayo sengayo uzemwe ubutari aho bya buriyo iburi mindaburi ndani bamaze gupakira yego wow yes ni ibintu vyiza cyane gose simbi uba wiyumva gute mu gihe uriko urabona ibintu nk'ibi inya nagiye tubizi kuri mu patriote nakubwiye yuko ikiryoshe nuko bibaye mu gihe mpari yego n'abankomokako n'abazonkomokako bazovuga ati papa yarabibonye niho yari kubera ibi nibigiye urumva nkuko twabiyaze sivyo aya makamyo arimwo y'amabrutse nyene bwa butare sivyo buragiye buje kuzana amafaranga mva makungu n'amakamyo menshi urabibona umurongo munini gushika hariya ku kibira salama boss meze neza mama muri abashoferi gusa mwaronse akazi ubutare bwarabaye akazi voilà mbe ubu muca bugenda i Mombasa canke Dar es Salaam buji Dar es Salaam oya ndiko ndabaza mwe ko mu butwaye ko namwe mu butwaye ego urumva bugiye Mombasa bugiye Dar es Salaam ego aya makamyo yose umva bose n'abari mu nyishu bari mu kazi nta burofu bazanye so aya makamyo yose rero ngaha arapakiye salama boss aya makamyo urabona ibi ni vyerekana yuko no musa abarundi abene gihugu bari ku kivi iki nico biti kivi iyo nyine icubahiro ariko aravuga ijambo umwimbu Uro nuvuga rero yuko iyo yavuze umwimbu umwimbu ni mugabo urumva neza yuko uyu mwimbu uri kuraboneka ubu urumva neza yuko vuba hazoba karusho kanini bivanye nuko aya mashini bariko baragura arafina azoca yorohereza en fait sinzi ko abonye rya mifuko yarimwe ubutare hariya aho agera tuvuye kuri rya site barabutegura bagakoresha intoke ibintu manuellement ama bagatanga produit nyene ushobora kuja ku isoko sivyo buracabandanya none n'ubundi ni byinshi mama en fait inara ino hose n'ubutare gusa ntara cibitoki mu butare bwinshi isi ntara cibitoki muzeni muri ni Bujumbura plutôt commune ni commune yako cibitoki ni commune Bukinanyana ni commune turi mu ngabo ngandi baza ko turi butanyerera ngaha sinzi limite yino ani ni butanyerera heraba ngubu butare ngaho hose burimwo ngubu indani ndazi irimo amwanya muto baca bayambika amantu zenya hari amakoliye ndibaga ingene bayita tunyaruke hari anya numva ntameze neza rabi sawa ni sawa ubu ni sawa oya ariko ubwiriza nyere gukora mudogo waduze ari muremure namahita mwumfise namahita mwugira atari gukora no gukora urumva tuvuye mu birombwe ego wow tuvuye mu biki mu birombwe tuvuye mu birombwe simi harabana ikintu cya mbere biraryoshe biraryoshe kuno munsi tugira amakamyo agenda afise ivyashoye sibyo uno munsi ikamyo zisohoka hanze urana zino kamyo singene zingana zifise umuzigo zigiye zitwaye ubutare urumva rero ko ari ikintu kiza cyane citeka ikintu citeka hariho ndazi na obere ringa
baraza kubahereza ikintu ze hari igipapuro kibacerekana nyene yuko ubutare bugiye na bere burya ngaho ibihari nubona ko gira bugende officiellement bugenda officiellement kubera urumva n'ubutare buza guca mu kindi gihugu ego rero iyo buciye mu kindi gihugu urumva nubona ego hari impapuro nyene usanga ziba zikenewe nitwo twutunya ariko barashirako ni Sonarek peki ni ubutare bwa Sonarek ni brand iyo ni brand ya Sonarek yego iyo ni brand ya Sonarek mugabo umva ko ari ibintu by'amateka baje kuzana amafaranga amadolari Sibenda baramutse cyane ndabaramutse amahero y'Imana uno munsi rero twagize ibakwe ryo kuza ngahe rero Bukenyanyana kugira ngo dutanguze icese tubandanye muri rwa rukurikirane go gushora ubutare ku mugaragaro. Uno munsi rero dufise umwimbu twegeranije hafi ungana amatoni 1,500 harimwo amakamyo angana 60. Ubwo butare rero bugizwe n'ubutare bwa titane n'ubutare bwa lithium bwimbwe n'ishirahamwe rya leta rya Sonarek riri kumwe n'urundi rwaruka. Ubwo butare rero bweganijwe hafi mu kiringo c'ukwezi kumwe. Uno munsi rero twashoboye gushika no kuri site turabona tuti aho bariko barahingura aho bimba ubutare harimo ubutare bwa lithium n'ubutare bwa titane harimo n'ubutare bwa coltan bwo bwose n'ubuje kuramira igihugu kuramira abarundi n'uburundi. Mu gatondo twabonye ko hariho amamashini amwe n'ama equipment tumaze gutumako ayo ma equipment nayo azofasha guhingura. Uno munsi rero nubwo turiko dushora ubutare budahinguwe uburyo buvamwo nubwo dukoresha kugira dushe dukoresha ibikoresho tugura ibikoresho bica bidufasha kuronka ingene dushobora kuhingura ubwo butare kuko ubutare buhinguwe bufise agaciro kanini gusumba ubudahinguwe. Ibi rero tuguma tubikora mu rukurikirane rw'ibikorwa n'icubahiro mukuru w'igihugu yadushinze kandi tukipfuza kongereza umwimbu w'ubutare. Uwo mwimbu ni uzoshobora kuduha amahera y'agaciro. Aya mahera azotuma n'ibi byose ibibazo dusanzwe turimo zikena cyane cyane by'amahera y'agaciro. Aya mahera ava makungu ashobora kuboneka ku bwinshi agazoshobora gufasha igihugu gutera imbere. Murakoze. Mushorera hehe ni bande abaguzi babwo uno munsi muvise nk'ubutare bwa lithium na titane ni bande uno munsi? Ubutare aho tugiye kubushora ni mu mihinga itandukanye. Ahanini ubusanzwe aho dukunze kubushora ni mu Bushinwa. Bwa nkuko nabivuze hariho n'abandi baguzi tumaze kuronka cyane cyane mu gihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abandi turavugana nabo mu Buhindi nabo nyene barifuza kubugura. Donc abasanzwe babugura ni benshi hariho n'ibihugu vy'Iburaya vyifuza kuzogura buno butare. Ngico twifuza kugurisha budahinguwe dushaka kubihingura ngaha anye dushobora guhingura buno butare tubukoremwo n'ibikoresho bitandukanye hanyuma dushobora guca dudandaza hanze y'igihugu ibi cyo no kwita ama produits transformés. Gutana gushora umwimbu uhinguye mumaze ku umugambi ugeze hehe kugira ngo dushobore gushora ubutare butandukanye buhinguye uretse titane ndetse n'ubundi bwoko bw'ubutare? Ego turiko dushamwe ingufu kugira ngo ubutare bwose twimba tubuhingure. N'umunsi twatangiye n'ubutare bwa titane hariho n'ubutare bwa 3T cyo no kwita coltan, wolframite na cassiterite nabwo nyine turifuza kubuhingura. Turafise umugambi wo kugira ico no kwita laboratoire yerekana ukungene iyo uhinguye coltan haravamwo ubutare bwa niobium n'ubutare bwa tantal tukerekana ibice bigize na tantal ibice bigize niobium. Ivyo biradufasha kubera ko tuca tumenya ubutare tutwaye ubwaribwo ubutare dushoye ubwaribwo. Ibi rero biri mu migambi ibi ni intango uko tuzoza turashora nuko tuzoza turagura ibikoresho turizera yuko mu kiringo kitarenze umwaka canke imyaka 2 atabutare udahinguwe tuzoshora hanze.
Bega iyo mubugurishije ku mugaragaro nk'uko mugahamagara n'abamenyesha makuru haba hari intumbero muba mufise kugira ngo mushoho idusigurira kuko kare siko byahora bigenda ntitwamenya n'ingene bushobotse ariko intumbero ya leta yo kushaka ku mugaragaro ingene yo bari intumbero nyamukuru nuko abene gihugu abarundi bose bamenya itungo ryabo. Itungo ni ubutare dufise ni umurima weze, iyo rero twimbuye ukaja kubushora umwene gihugu wese umurundi wese afise uburenganzira bwo kubimenya, bwo kumenya yuko ejo canke hirya y'ejo buno butare buzogirira akamaro abarundi mu kubaka amabarabara, mu kubaka amashuri, mu kugura igitoro. Ibi vyose ni kugira ngo tuvyerekane. Kare nivyo twara tubushora ugasanga tubushoye ntitubimenye, buno munsi ejo tukabona ntagira ikihindutse bazogira ico batubaza. Yego ni kugira twerekane tuti ibikorwa biriko turi ku kivi, ugwaruka ruri ku kivi, abene igihugu bari ku kivi, ubutare turiko turawushora ejo turizera yuko azogira izohinduka mu gihugu kugira ibintu bitera bije imbere. Duherukanye n'icubahiro avuga ibijanye n'umwimbo maze kuva muri ubwo butare mu bijanye n'amafaranga no munsi twoba tugeze he? Umwimbo wose maze kwimbura no munsi twerekanye ibitigiri bingana 1,500 n'amatoni 1,500 ubutare sibuke. Mbwa turavye kuva mu kwezi kwa mbere gushika kuno kwezi turamaze gushora hafi ibiro hafi ibihumbi 2,500 hafi amatoni 2,500 bisigura ni ibiro imiliyoni 2,500 z'ubutare tumaze gushora. Yego ko biraza buke n'ubu turacari ko turegeranya kandi ibi byose ni kwera ko tukabikesha nyinshubahiro mukuru w'igihugu we yadushize ku kivi turiko turimbura kandi turizera yuko umwimbu uzokongerekana kandi uzofasha kuramira abarundi n'Uburundi. Sagaseseshwa rumuri uno munsi abarundi baranezerwa cyane iyo babonye ubutare buriko buragenda. Abenshi bakibona bitanguye kuja officiellement barabinezererwa cyane gose, ariko uno munsi kumbure barabona bugenda bwongera bugaruka. Abenshi bakabona bugiye bakiruhutsa tahwi kumbure ca gitoro kiraje. Igihe abarundi bo kwizera vyavu ico abarundi bo kwizera vuba nuko iyo ushoye ubutare birafata umwanya kugira ngo ushoye kuronka uburyo buvamwo, kuko tubushora tugashihabushitse bakamanza kawusuzuma nabone mu nyuma bakaca bongera bakaca barungika uburyo. Uno munsi rero uburyo bwa mbere nk'ubutare dushora budahinguwe twifuza kugura ibikoresho ama equipement de transformation, ico kintu gikuru. Mu nyuma nitwamara gutransforma ni naho tuzohava turonka rero ubutare buhinguye uri transforme. Ubwo rero ufise agaciro kanini cyane, aho rero niho tuzoca tugira igihinduka buke. Mugabo nitwibaze yuko ibintu bica bihinduka mu kanya gatoyi, me ibintu bitiko birategurwa ni integuro ni strategie turiko turakora kugira ngo ejo amahera yinjire ku bwinshi. Mugabo hariho intango, iyi ni intango turimo kandi turizeza abarundi yuko ibintu bizogenda neza vuba cyane. Iyo ni titani nako gene kifise baragirabura bishaka kumera nk'ubutare bw'icuma. Mugabo ni titani kirakomeye cyane gose, iyo barabikoresha cyane gose iyo hageze ku gukora ajya ama prothèse, n'ubona prothèse abantu bamugaye cyane bacitse amaguru cyangwa amaboko bakoresha ibyuma by'indege navyo nyene bakunze gukoresha ikintu gituma yikunda nuko kiragumye cyane gose kandi kaba kiyemerutse leje hanyuma kuvyumva. Mugabo hagize ko bagihingura bimwe nako ndavuga tuti tuzorungika ibihinguwe aho rero bizisha byo gusumba. Uno munsi ko dukeneye uburyo kuvura ibikoresho reka twe turarungika kandi bizonafasha no kongereza uburyo bwinjira mu gihugu, mahera mbavamakundi yinjira mu gihugu. Yego wow yes ngiyi titani mu butare dufite hano iwacu. Wow katuburungike rero bifashiki bikingiriki kugara bikingiriki kugara no kugira ngo ntaje undi muntu ashobora kumbunga akabishitse numva ni umutekano wabyo kugira ngo ntihagire undi muntu ashobora kubikoresha mbere yuko bishika a destination kugira mushobora kugira canka hindura ibirimo.
yes ngubu barugaye kumbure hama bace bashirako ya sel hama uce bushogwa neza birashobora kuronka ya mafaranga mva makungu kugira ngo tube muri yambona kazoza wow nuko yes nuko umuntu rero wabaye ariko arashirako ya sel karafunga neza cyane gose. Yes, nkuko umuntu rero ngizi za modoka ziragiye aho neza neza zijanye ubutare buzotuzanira amadovize buzotuma tubona igitoro. Yes, nuko unye. Yes, asante sana ngaba anya barafasha ingendo zabo bagenda. Yes, nkuko mubibona n'amakamyo arenga 60 yose yuzuye ubutare aho bashoye. Twizera neza yuko azari mu bikorwa vyiza bitera iteka igihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Yes, ni muri mu ntara ya Bujumbura yagutse araho neza twa turi mu Cibitoki neza Indora. Wow, nuko unya bikorwa vyiza byo kwitera iteka kugira ngo tuzoshike muri yambona kazoza. Imodoka ni nyinshi hano onya, imodoka koko zitwaye ubutare bw'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi. Yes, abarundi muri komate tunezererwa ndetse n'iterambere turiko turagana muri kino gihe. Wow, ndaba anya baragiye.